Semua harus dimintai pertanggungjawaban, tak ada elit yang boleh buang badan. Tiap kubu harus turun menjemput perdamaian, tak bisa lagi sekedar membuat himbauan. Masih ada ruang untuk memakai akal, jangan sampai yang tersisa hanyalah sesal oleh pertarungan yang kelewat brutal demi meraih ambisi elektoral. Politik harus mengenal batas agar para aktornya tak menjadi buas. Kemenangan dan kekalahan mestinya bisa dijelaskan agar seluruh proses politik bisa jadi pelajaran. Kembali ke konstitusi untuk tuntaskan sengketa. Tak ada menang kalah yang seharga persatuan bangsa. Dengarlah nyanyi sunyiku, bait risauku.